Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isdora riba djarason tres di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santa rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku bo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason tres di yüni. E título ta Sufisiente Grasia. Ora nos sinti peso di nos piká i permití Spiritu Santu guia nos na pia di e krus, nos mester pidi pordon di Dios, sabiendo ku Señor ta kompasivo i tierno, yen di pasenshi i bondat amoroso. Salmo 103, 8. Dios mes a papia e mes un versíkulonan aki, Éxodo 34, 6, despues ku su nashon skohí a hasié tristu. Lesa Éxodo 34, un te ku dies. Ki bèrdat krusial nos ta haña aki? E echo ku Señor ta miserikòrdioso i klemente, slou pa rabia i abundante den miserikòrdia tambe ta e motibu ku Hesus a muri na krus pa por a restablesé nos relashon ku Dios. Ta ora nos ta dispuesto pa rekonosé i konfesá nos piká ora nos bisa, O Señor, ata mi aki atrobe. Punch, punch, punch. Tene miserikòrdia ku mi, un hende pekadó. Lukas 18, 13. Ku Hesus ku ya a bin ta traha den i pa nos atraves di e Spiritu Santu, inkluso promé ku nos yam'é ta mira e peso i ta kita esaki for di nos. Nos karga ta aliviá na Kalvario i seguramente Hesus ta hopi serka nos ora nos hala serka dje i, inkluso promé ku esei, e ta buska nos komo e bon wardador i ta para na porta i ta bati, Revelashon 3, 20. No laga nos keda leu for di e krus, mirando Dios di aleu. Laga nos kore bai serka Hesus i kambia nos piká i karganan pa Su hustisia. Zakarías 3, 4. Lesa e siguiente versíkulonan poko poko, skirbi ku bo mes palabranan kiko nan ta bisa bo tokante e grasia di Dios na bo. Pasobra e pago di piká ta morto, pero e regalo ku Dios ta duna ta bida eterno, ku nos por haña den nos Señor Kristu Hesus. Romanos 6, 23. Pero ora piká a oumentá, Dios a mustra su grasia muchu mas tantu. Ke men anto? Meskos ku piká a reina dor di trese morto, asina e grasia di Dios lo reina dor ku Dios ta aseptá hende pa medio di nos Señor Hesukristu, pa duna nan bida eterno. Romanos 5, 20 i 21. Dios sí ta demostrá su amor pa nos dor ku Kristu a muri pa nos miéntras nos tabata pekadó ainda. Romanos 5, 8. M'a kumpli, ruman, esaki ta e lès di djarson 3 di yüni, Sufisiente Grasia. Awor ta keda na bo pa sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin kos ta troba bo ku no por sali semper m'a pidi bo pa bo like i share. I mañana nos ta sigui. Mañana mañana ke mesun jeitu di tur dia. Keda di tune pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas nada menos awor despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.